Gagauziya Halk Topluşu hem Bakannık Komiteti lääzım hazırlasınnar düzleşmäk proektini, angısı karara koyulduynan doorudulacek daavaya. Bunun için "Dialog studiyada" programasının sınırlarında haberledi Gagauziya Halk Topluşunun deputatı Aleksandr Dülger. Ну, есть понимание у большинства коллег. Kollegaların çoyu annêêrlar, ani bu durumdan çıkmaa var nicä düzleşmäklän, Bakannık Komitetin argumentlerin kayıllıynan. Burada isteerim nışannamaa, ani diil hepsi normalar belli, angıları taa ileri Gagauziya genel dokumentinä giriştirildi. Onnarın arasında var önemni bölümnär, ama bunnarlan barabar bulunêrlar dokumenttä, halis sölemää, absurd normalar da. Ну, так получилось, что были внесены и абсурдные. Kayıllık komissiyası lääzım hazırlasın düzleşmäk proektini Bakannık Komitetin aalaşmasına Halk Topluşuna, ki 2024-cü yılın mart ayın 15-indän kanon kaavilenmesi için. Kayıllıktan sora dokument doorudulacek daavaya, belli edilän kanonnan vakıtta. Ekspertlär nışannêêrlar, ani bölä kurulan durumda, açan krizis var kuvetlerdä, lääzım önemni kalsın hak olayların bakılması hem kabledilän kararların dooruluu. Büünkü gündä Gagauziyada var çok problema, ama bu seçimnär, ani lääzım olsun bizdä, onnar lääzım geçsinnär kanona görä. Büünkü gündä Halk Topluşu da, büünkü gündä Başbakannıı da lääzım toplanıp da düşünsünnär, lääzım toplanıp da çözsünnär bu problemaları, angısı baalı politik uurundan krizislän, a bu politik uurundan krizis baalı bizdä ekonomik uurundan da krizislän. Çözärsek politik uurundan krizisi, biz var nicä çözelim başka da problemaları. Onuştan bän sayêrım, ani toplanıp da birliktä bu problemalar lääzım çözülsün. Öncä Gagauziya Bakannık Komitetin başın ilk yardımcısı İlya Uzun nışannadı, ani Bakannık Komiteti hazır bu soruşta kayıllaa çıkmaa. Yakın vakıtta iki taraf konsultaţiyalar geçirecek, ki kayıllık uuru bulmaa. Kayıllık komissiyanın kurulması bakılêr nicä denemäk iisiltmää politika hem hak kızgınnıını hem çevirmää dooru uura.